Kedam tanga por hut PGR VGR along le along aron repen kedo tuma phan tharle nang jipu kachesong amia kar biang long along pinnangan ade thetanglo labangso akachesong amia kar ke thia teng pen sai jok je Assam sarkar lapen kar biang long autonomous council atum angbong chingki je than nang koklo kachingki ka je than along kachesong atum kupima ki jong donateng do an asonta Assam sarkar lapen kar biang long autonomous council atum chedonlo Bonda aphi Assam Assembly kilik kedo kok pen ajok do anasonda claim no daksi ani paper nang koklo Bonda PGR ni election dame jut edlo mate kilik se dame par edlo lapen lamchak pi atum sarkar amatsi election mate kilik dame hailo lapen sarkar dame latuma matse ingni pollo se dame hala PGR VGR along le along kedo atuma phan tharle popu alam chaka bangki Assam sarkar lapen kar biang long autonomous council atum keplengple ason kedo kokajok puthot labang so aphuthak ke claim kedam pon thuji aphan PGR VGR aphan kachesong anok be atum pen aru niphai thongke bani kar biang long autonomous council CM Dr. Tuliram Ronghang along lo pidam anparta Assam Chief Minister aphan tame panongsi DC asaihem along lo pidam lo bangso lo ke pajir damahut Perang pen kacepatheng no hud nang kapachini dun ateng Assam sarkar pen kar biang long autonomous council alam chakko an sikke claim kedam kitangma lahaya puthak karbi anglong arat mate kache songonok be atuma phan ning mate nang peklang nang ji anpada kewangji aruni phai thongke bani aprang ave kiruithu amai mate review meeting nang hangsi chingwai thunang ji jongsi patoi ti pulote arona ting pen puthot bang so puthak kachesong amia karpat hi pon thunang kok puputa kachesong anok be atum pen kether padopon long department long li lapen PGR long li la hai gat dukori pen kelang pon pen council pe hang pon ji pu la so bang don ta thelong la ke hang pon council pen adela asini to bage kachong hong chepaning ding lo la sin dong bang ke jong si veksom serek pute litung ke song to bang ke puthot abada pata social media ka pen chenglok pen an dim long tum la so lam prang bang apale dolo la sin long ki pidia bang ke lam chot ke lo ahok ahak la da council long wang si da PS aphan dilip terang aphan alang liphan memorandum si review meeting bang council long pan hangji punon dang hedat la so ba puthak paprap jin ka hangya phan si ni tum la da memorandum pilo lahai kaddo we farman mangke lasi nilitum kachesong tum mangke pini aniana kachesong abang puni tum henglo posi nitumat kitang duntu da bupe ilitum da kachesong apeter kapatir pi ana tumta ilitum lam theke isivet lo rat karbietum doan ke cherok tok dona anutinta sarlang nang ko isi cepat dora pedang popu alam theke halana litum ke pini anita itum ke lasi kachesong hem fowe pulong pok ke la hello amut pi karbilong la karbiang long lak pok do ana kar bike party ki claim kar bino song claim kar bino hindu christian aron panim pirthe aron kimi tipu pe pin ben anutin na kisung bang hala ke se cepat do retnang ko tapen hala so dang ni ke papor pilotum ni ke papor ki pi pen hala so por pen masin ni ke papor ki jet pen ni fit mangai statement dona pi thito ritum hat tripartite talks akhe pi por na polodang te ili tum han second talks nang hang ke ili tum january ache klolom tang hang pulo tame january che klolom nang hang hidet si hala so ningkang samse sia hokpet mangke idum raramai ki phadutlo hala so raramai pilong se parai tutlo jongsi niket ang bong jongsi thang nata nang chingkina ke thang jongse action ta jongse abai pulo te itumke kache songa chenglo pulo la irui plengple lang niket plengple ko si alang itum hintan mangke ituman lotok jir benang pilo jingwai nang pulo nang itum ku pima ke akemang sonana claim etpo hala so tengsi kroi ponlo hala so tengsi jingwai da jingwale to partai tok sa ko puthot do pon tu koklo News report Karbing Long Live